at-tadbirul mahmud, rancangan yang dipuji. Nah, kita merancang nih, merancangnya sudah berpahala, dipuji oleh Allah. At-tadbirul mahmud kullu tadbirin yuqarribuka ilallah ta'ala. Tiap-tiap rancangan yang mendekatkan engkau kepada Allah. Kita merancang, merancang, merancang yang mendekatkan kita kepada Allah, itu dipuji. Nah, secara rinci ada beberapa contoh. Pertama, rancangan yang dipuji itu tadbiru ada'i ma umirta bihi minal wajibat wal mandubat ma'at tafwidil masyiati ilallahi ta'ala wal i'timad bihaulillah wa quwwatih. Merancang menunaikan yang diperintah daripada kewajiban dan yang sunat, serta menyerahkan kehendak kepada Allah dan berpegang dengan daya dan upaya Allah. Merancang, ya nang kaya tadi. Isuk, insya Allah. Atau bedudi kada papa, insya Allahnya. Isuk rencananya handak ziarah ke kubur anu, kubur anu, kubur anu, kubur anu. Insya Allah wa bihaulillah wa quwwatih. Nah, ini dipuji. Ini dipuji. Isuk handak melaksanakan kewajiban. Apa kewajiban? Itu ini, itu ini, itu ini kewajiban. Isuk direncanakan. Insya Allah wa bihaulillah wa quwwatih. Artinya jika sesuai kehendak Allah dan dengan daya dan upaya Allah. Nah, ini kalau kita merancang seperti itu diberi pahala oleh Allah. Yang kedua, at-tadbiru fi bara'ati zimmah min huquqil makhluqin imma wafa'an aw istihlalan ma'a tafwidil masyiah ilallah wal i'timad bihaulillah wa quwwatih. Merancang, mengatur untuk melepaskan tanggung jawab daripada hak makhluk. Ada kalanya dengan melunasi atau minta halal. Ni aku ni dahulu pernah maambil harta urang. Aku dulu pernah menzalim urang. Aku pernah menampiling urang. Aku pernah itu. Lalu dirancang caranya kaya apa menyelesaiakan nih. Nah, caranya kaya apa? Apakah aku harus membayar kah nang kucuntan-kucuntan dahulu nitu? Dahulu aku minum di situ banyak rancak kada bayar. Rancak minum di situ wadai tiga padah dua. Nah, mengatakan bahari nih. Nah, sekarang dirancang kaya apa caranya membiriskan nih. Apakah kudatangi ampunnya, berilaan lah, itu haja kah? Atau baitung, ulun pernah bahari nah, cuma kada tahu lagi jumlahnya berapa-berapa. Mun pian ikhlasnya 100.000 berilaan kita, atau kaya itu kah caranya, atau kaya apa caranya supaya membiriskan kezaliman dahulu. Nah, jadi sudah ada keputusan, oh nang kaya ini. Jadi rancangan isuk kena kudatangi nang urang pernah kutipu, nang pernah kubunguli, isuk kena kudatangi, kuselesaiakan, insya Allah wa bihaulillah wa quwwatih. Nah, ini berpahala. Ini rancangan nang dipuji oleh Allah. Tadbiril mahmud ngarannya. Yang ketiga contohnya at-tadbir fi kam'il hawa wasyaitan. Merancang, mengatur untuk melumpuhkan hawa nafsu dan syaitan. Nah, kan hawa nafsu ini ada dalam diri kita. Ini kalau kada dirancang supaya dikalahkan, kita akan dikalahkannya. Nah, kaya apa caranya kita melawan hawa nafsu ini supaya bisa di bawah kendali kita? Jangan sampai kita dikendalikan oleh hawa nafsu. Orang-orang nang terjerat masalah hutang, orang-orang nang di dalam penjara, orang-orang nang sengsara, itu umumnya akibat dikendalikan hawa nafsu. Banyak nang menyarah, kebanyakan hutang. Nah, akibat apa? Akibat dahulu kada kawa mengendalikan nafsu. Akhirnya hutang sini, hutang sini, kada kawa lagi bayar. Nah, lalu ini handak diatur kaya apa supaya kawa mengendalikan nafsu nih? Diulahakan programnya kaya apa supaya bisa mengalahkan syaitan ini? Nah, mengatur-mengatur itu, itu adalah dipuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang keempat, at-tadbiru li tahsilid dunya lil akhirah ma'a tafwidil masyiah ila Allah Ta'ala wal i'timad bihaulillah wa quwwatih. Mengatur untuk menghasilkan dunia untuk akhirat. Aku nih handak naik haji. Nah, cuma kaya apa caranya mencari duitnya? Nah, lalu diatur. Kaini ya caranya nah, mencari duit nih. Kaini, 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 kaini cara mencari duit supaya kawa naik haji. Nah, ini ngarannya mengumpul dunia tapi untuk akhirat. Nah, dirancang dahulu mencari dunia tapi untuk akhirat. Nah, itu dipuji oleh Allah bila mana dia memakai masyiah, insya Allah, dan bihaulillah wa quwwatih tadi. Nah, jual kabun, sandaakan rumah, jual sepeda motor, bah, 70 juta, kawa naik haji bedua nih. Insya Allah wa bihaulillah wa quwwatih. Nah, berpahala rancangannya. Yang kelima, at-tadbir fi siyasatil jihad. Merancang, mengatur pada siasat jihad. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam peperangan-peperangan, beliau selalu bermusyawarat, kaya apa mengatur strategi menghadapi musuh ini. Antara lain waktu perang Uhud, nah, Nabi kita mentadbir, mengatur bahwa pasukan yang ahli memanah itu berada di atas gunung. Pasukan nang harat main pedang, main tumbak di bawah gunung. Ini dirancang oleh Nabi. Dan pasukan ahli panah nang di atas gunung kada boleh turun ke bawah, walaupun kami, jar Nabi, kalah atau menang. Harus tetap berada di posisi atas. Nah, ini tadbir Nabi. Merancang untuk jihad. Itu diberi pahala, dipuji oleh Allah, dan jelas kalau Nabi merancang, pasti sidin insya Allah dan bihaulillah wa quwwatih. Coba kita melihat bagaimana rancangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sewaktu beliau dikepung di Mekah, hendak dibunuh oleh orang Quraisy. Nah, di sini kita mengetahui bagaimana tadbir Rasulullah. Nah, Nabi kita menyuruh Sayyidina Ali, "Sayyidina Ali, ikam tempati ranjangku nang aku guring tuh, dan ikam berselimut situ. Supaya orang-orang musyrik begitu mendubrak rumah, dikiranya aku nang berabah, padahal ikam." Nah, ini tadbir, rancangan Nabi. Yang kedua, Nabi kita meninggalkan rumah menuju Madinah itu malam hari. Nah, malam ini bagian daripada tadbir. Kalau siang kan nampak kelihatan. Nah, tadbir. Kemudian diatur kaina bersembunyi di guha Jabal Sur. Nah, kalau ada kepung orang, masuk sana, bersembunyi sana. Nah, ini semua tadbir daripada dirancang sedemikian rupa oleh Nabi agar beliau berhasil sampai ke Madinah. Nah, rancangan-rancangan seperti itu, rancangan nang mahmud yang dipuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi, rancangan-rancangan yang dipuji ini adalah termasuk dengan apa yang disampaikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Fikru sa'atin khairun min ibadati sab'ina sanah." Berpikir sesaat, ujar Nabi kita, lebih tinggi nilainya daripada ibadah 70 tahun. Nah, berpikir sesaat, nilainya lebih tinggi dari ibadah 70 tahun. Termasuk ini adalah tadbirul mahmud, merancang rancangan yang dipuji tadi. Nah, kita ini berpikir, Isuk kena aku handak ke sini nuntut ilmu, handak ke sini ziarah, handak ke sini ini, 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 insya Allah, wa bihaulillah wa quwwatih. Nah, rancangan kita itu dihargai Allah lebih tinggi nilainya daripada ibadah 70 tahun. Banyaki merancang aja, napa kada dirancang situ. Nah, cuma nang penting ujungnya insya Allah wa bihaulillah wa quwwatih. Asal dirancang jangan kemaksiatan, jangan dunia untuk dunia. Nah, yang keenam contohnya at-tadbir fi tahsilid dunyal halal lil istimta' biha wa tasyakkuriha ma'a tafwidil masyiah ila Allah Ta'ala wal i'timad bihaulillah wa quwwatih. Merancang untuk menghasilkan dunia yang halal, untuk bersenang-senang dengannya dan mensyukurinya. Nah, serta insya Allah wa bihaulillah wa quwwatih. Isuk rencana handak makan ini nah. Ini lawas kada makan nih aku. Lawas kada makan, makan ini, minumannya ini, nang halal-halal nih. Napa tujuannya mengumpulakan makanan nang nyaman-nyaman tadi? Karena aku bila makan nang nyaman-nyaman nih, syukurku ini tambah lawan Tuhan pada biasa. Iwak karing makan, alhamdulillah jua. Tapi mun masak karih lain alhamdulillahnya sedikit. Nah, taganal alhamdulillahnya. Nah, jadi mangganali syukur nitu nah bapahala jua. Imam Abul Hasan Asy-Syadzili rahimahullah, beliau kalau minum selalu air es, minum air dingin. Jar urang, Abul Hasan Asy-Syadzili itu kainya oleh pengarang Hikam nih, kai dalam ilmu. Karena Abul Hasan Asy-Syadzili bamurid Abul Abbas Al-Mursi, Abul Abbas Al-Mursi itu bamurid Ahmad bin Athaillah, pengarang Hikam ini. Jadi Abul Hasan Asy-Syadzili itu sidin kadada mengarang kitab. Pada termasuk ulama besar sepanjang masa. Abul Hasan Asy-Syadzili Al-Hasani. Satu saat ada muridnya bertanya, ujar sidin, si murid itu, "Wahai Tuan Guru, pian jaka mengarang kitab ha, kenang-kenangan kami." Jar sidin, "Kaina ada murid dari muridku nang mengarang kitab, kada sarana aku. Nah, kaina ada murid dari muridku nang mengarang kitab." Oh, ternyata sekalinya Ahmad Ibnu Athaillah ini yang mengarang kitab Hikam itu. Nah, Abul Hasan Syadzili ini sidin kalau makan selalu memilih nang nyaman-nyaman. Mun ada nang nyaman, memilih nang kada nyaman. Lain kada lagi makan-makan ayuha. Mun ada nang nyaman, nang nyaman dipilih. Nah, sidin nang nyaman-nyaman, banyu nang dingin-dingin dipilih. Kanapa jar urang kaitu pian, Tuan Guru? Ujar sidin, li ikhrajis syukur, untuk mengeluarkan syukur nang ada di dalam hati ini. Karena beda syukur antara makan nang nyaman dengan nang kada nyaman. Bahujung misalnya 25.000, alhamdulillah. Sajuta bahujung, lain alhamdulillahnya tuh. Lain. Nah, itu nang dicari Tuhan, bedanya itu nah. Nah, jadi kalau kita merancang dunia nang halal-halal untuk kita nikmati, tapi untuk menambah syukur kita, merancang tuh merancangan nang dipuji, rancangan nang mendatangkan pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.